Krut eng Invitatioun haut fir an de Parc Merveilleux ze kommen. Da gi mer elo mol era luussen, wee mer alles do treffen. Hoi Pit, wéi ass et? Si mer eis haut hei? Jo genau. Maja, ech hunn eis e puer Saache virbereet. Ech hoffen, du bass motivéiert. Tiptop, jo. Maja, mir si jo elo am Fong säit 1997 en Atelier protégé vun der APEM. Aktuell hu mer eng 80 Leit mat Beanträchtegung hei schaffen an dann eng kleng 40 bis 50 professionell Formateuren, Educateuren an dann natierlech, wann de Park op ass, dann hu mer och eng Rei Saisonnieren a Studenten, soudass mer plus minus op 200 Leit. Wéi vill Leit kommen esou plus ou moins am Duerchschnëtt all Joers heihinner? Déi lescht Zäit hate mer 280, 290.000 Visiteuren. A wann ech gutt informéiert sinn, ass et déi gréissten touristesch Attraktioun hei zu Lëtzebuerg. Dat ass richteg. Wéi vill Déiere si plus ou moins am Ganzen hei? Majo, och do muss mer eemol d'Joer den Inventaire maachen, sou dass mer eng 175 Aarten hunn an insgesamt iwwer 3.000 Déieren. Iwwer 3.000, oh la la, dat ass jo vill. Hei si mer elo an der Fudderkichen. Also eise Park ass a 4 Revéier opgedeelt, deementspriechend ass dann och eis Kichen a 4 gedeelt. Ganz vill verschidde Schosselen, well all Déier huet och natierlech seng Besoinen. Do hu mer hei dann en Tablet mat, kann een sech virstellen, engem engem Menü fir eis Déieren. Eis Brongmakien, dat sinn d'Lemuren. Denkt ee jo ëmmer, den Af dee kritt Uebst, dee kritt ganz vill Zocker. Bei eis ass dat net de Fall, ebe fir ze vermeiden, dass en dass en immens déck gëtt. Also schaffe mir ebe ganz vill mat Geméis. Déi kréien dat schéin an a Sträife geschnidden, dass se dat an de Grapp kënnen huelen. A wou kritt der déi Wuer do all hier? Majo, engersäits musse mir déi bestellen. Jo. An dann op der anerer Säit sinn d'Grande Surfacen, déi eis dat och mol spenden. Wat si net méi dierfe verkafen, dat sammelen si, dat kënne mir dann och siche goen. Hei hu mer eis Pinguinen. Dat sinn d'Humboldt-Pinguinen. Déi gesäit ee jo normalerweis ëmmer um Äis. Dat ass awer e groussen Iertum u sech, well just 4 Aarte vun den 18 Pinguinen, déi liewe wierklech um Äis. An eisen den Humboldt-Pinguin ass e Südamerikaner. Dee kennt d'Joreszäite genau esou wéi mir. An deem wär et esouguer um Äis u sech ze kal. Et gesäit een och, dass se immens struppeg momentan ausgesinn. Dat ass awer net, well se krank sinn, mee well se an der Mauser sinn. Eemol d'Joer verléieren se hir Plommen an da kréien se neier. Wéi al ginn déi dann esou ongeféier am Duerchschnëtt? An der Natur bis 20 a bei eis am Park kréien se awer scho mol 20 bis 25 Joer, well et hinnen hei un näischt feelt an hei huet ee jo och e Veterinär, deen no hinne kuckt. An ech denken, dass mer elo bis bei d'Lemuren och kucke ginn. Da gi mer déi fidderen. Genau. Sou wéi s de gesäis, sëtzen se scho prett. Mir fidderen se awer elo net direkt hei, mee mir mussen duerch d'Geheeg goen an da gi mer do ënnert der Bréck erduerch. Jo, si si bëssi opdrénglech. Hoppla! Si si wierklech ganz léif. En hëlt jo näischt hei. Et ass e bëssi glott. Also et weess, dass et Drauwe fir d'éischt normalerweis hëlt. Gudden Appetit! Eis Lemuren, dat sinn Kattern an déi komme vun der Insel Madagaskar. Déi ginn et och just do an der Natur. A mir hunn hei e Grupp mat just Meedecher. Och dat huet e Grond, well et eng Déierenaart ass, déi a ganz villen Zooe representéiert ass, huet et net vill Wäert, fir der nach ganz vill nozezéien. A wéi ass dat dann, datt déi awer esou heemlech sinn? Majo, dat ass am Fong d'Aarbecht vun den Tierpfleger, well déi sech Zäit huelen, fir no hinnen ze kucken. An mir hunn hei, mir hunn hei mam Uebst eppes, wat se immens gären hunn. Hei gëss mer eng, gëff mer eng drauf. Jo, wéi gesot, mat dem Uebst, do komme mer ganz no u se an da gesi mer och, ob se keng Verletzungen hunn, ob se, ob hir Wonnen heelen. Ech hat mol enker en Adler op mer sëtzen. Mee en Af nach net. Sou Gusti, éier mer dat heiten da lo ofschléissen, géing ech der awer nach gären e klenge Kolleg vun mer weisen. Oh, da sinn ech awer lo gespaant. Oh mei, dat ass e spezielle Gaascht, he? Dat ass eis Kinneksnatter. Aha. An déi mécht u sech guer näischt. Un sech, un sech. U sech net, nee, natierlech, all Déier kann eng Kéier bäissen, mee mir huelen déi heiten ëmmer erëm eraus fir fir d'Kanner a bis bis dato ass nach ni eppes geschitt. A si imitéiert och eng Gëftschlaang, dat ass d'Korallenotter, an déi huet aplaz vun de wäisse Kreesser huet déi giel Kreesser. A soss ass se d'selwecht? Soss ass se u sech d'nämmlecht, jo. Wollt ech froen, bass de keen genuch fir se op d'Hand ze huelen? Jo, ech probéiere mol, jo, komm. Klëmmt se lo op mech op oder wéi? Nee. Nee, se ass kill, hein? Jo, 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 si waart. Si hëlt am Fong d'Temperatur vun hirer Ëmgéigend un. Wann elo d'Heizung oder d'Luucht e bësselche méi waarm ass, da gëtt si och méi waarm. Klëmms de awer op mech erop? Et ass eigentlech guer net eekleg, et ass guer net schleimeg, et ass dréchen. Nee, et ass ganz angenehm. An deem Sënn, et weess een ni, wat esou Déier maachen, ne? Sou, soll ech dat erëm erofhuelen? Okay, jo. Ech hu meng Muttprouf bestan. Richteg. Uff. Moie Peter, do war wierklech ganz interessant. Ech soen villmools Merci. A gär geschitt. Huet ee vill bäigeléiert, huet ee gesi wéi wichteg datt de Park hei ass an ech wënsche wéi gesot dem Park all Guddes fir d'Zukunft. A wéi gesot nach eng Kéier ganz grousse Merci, datt s de och Zäit geholl hues fir mer dat alles hei ze weisen an och ze erklären. Ech soen dir och villmools Merci an freet mech, datt et der gefall huet. Tiptop.